posachedwa pa tikupasirani mmene zilili ku Nsanje kumeneku pamene a president ali kumeneko kukalandira kapena kuti kukachingamira sitima imene yatenga mafuta kudzera pa Njanji. Mukufotokoza kwake kumati kwa nthawi yayitali Njanji zidagwiritsidwa ntchito ngati zimenezi pano ulamuliro wa Chakwera wazipangisanso zotheka, ndipo izi ndi mmene zilili ku Nsanje lero pamene a president akukachingamira sitima imene yanyamula mafuta. Fika mmene ndikuyankhulamu ndiye kuti ndikutha kuiona ndithu sitima imeneyi ili mu Njanji imene yalowa dziko lathu lino la Malawi. Ndiye kuti panopa tsogoloko ndikayang'ana mu Njanjimu mukuoneka kuti muli pali pamene amene ayikapo ribbon imeneyi ndi imene a president akhale adula ndipo akatero sitima iyi iyenda izafika pamenepa, ndipo kenaka a president azapasana ndithu chanza ndi akuluakulu amene akuyendesa sitima imeneyi kuzafika nayo kuno ku Malawi. Ndiye ayankhula nawo ndithu akuluakulu amenewa kusonyeza kuti mafuta amenewa afika dziko lathu lino. Panopa a president akucheza ndi ena mwa akuluakulu amene ali pamenepa poyembekezera kuti afika mna pakhala zolankhula kachoka malo ano abwerera kupita pamene amanga Nsanja. Kunoko kwamangidwa Nsanja ndipo kumeneko kukhala zoyankhula zosiyanasiyana, ndipo ena amene ayankhule ndi amfumu andamera amene ndayineka pamenepo scissors kuyembekezera kuti adule ndithu ribbon. Mbali nayo kuli Michael Zamba amene ndi mlembi mu office ya president ndi cabinet aliso pomwepo. Komanso pali nduna ya transport, nduna yona zamtengatenga a Chakwera pamenepo nkuzadula ndithu ribbon ija kuzaonetsa mmwamba amene mthungululu anthu akuombera m'manja kutanthauza kuti ayi atsegula ndithu nkhani imene yofunikira kwambiri ku dziko la Malawi, kuti sitima imene tsopano ikhonza kubwera kuti atsegulira ntchito imeneyi yoti mafuta ayambe kufika mdziko muno kudzera pa Njanji. Ndi padakali pano posachedwa apa sitima imeneyi ikhala ikufika ndithu pompano kuti anthu aone sitima kuti imabweresanso mafuta kudzera ku Nsanje akakhala koyamba ndithu zimenezi kuchitika kuno ku Malawi. Ndi pompano zikhale zikuchitika ndi zimenezo. Panopa a president adakali pamwambapa pamenepa ndi ayima pa Njanji, pakati pa Njanji. Njanjizi zilipo ziwiri, mbali inayo kuli Njanji pena panso pali Njanji kumazayenda mwina mamita awiri. Sitima ina ikhoza kumapita kulowa Malawi, ina ikhoza khala kuti ikutuluka Malawi. Zonsezo zikhoza machitika fati sitima ndi Njanji ndi imene ayipangira sikuti yangulowa Njanji imodzi kuchokera ku Mozambique kulowa mdziko muno, koma palowa ndithu mmene imakhalira misewu choti mwina kudusa galimoto zina mbali nayonso kumadusa galimoto zina. Ndi apa ndi pamene apangira Njanji zimenezi ndi mmene zilili padakali pano. Kuno kwasonkhana anthu ochuluka kwa midzi yozungulira kuno amene abwera, ena mwina samakhulupirira kuti pezi zotheka ndi anabwera kuti akazionera okha. Ndi anthu ali kuno kuwayang'ana anthu ambiri akuoneka kuti ayi ndiodabwa kuti tikuona zinthu zenizeni kapena ayi pali mese zamawa pa mtolankhani wathu amene abwera kuno mese chisangalalo tachione mmene chikuonekera kuona bwanji. Anthu ndizoona ali kuno anthu ali ndi chimwemwe because this is a historical move in the history of Malawi, and zomwe zachitikazi ndithu ndi chisonyezodi kuti chikuonekera kuti chizenda chonchi ndifake kuno ali ndi chimwemwe kuti chitukuko chichi chili kudera lawo chafika ndithu kumene iwowa amakhala. Ndifake pali ndithu anthu achimwemwe ena kusakhulupirira koma ndizotheka ndi ntchito ija sitima ikuonekera chapatali apo kuti ndithu. This is history. Lero fayo zakhala m'mabuku ndithu kuti a president a dziko lino ambiri tinali tisadabadwe maka amene tili kuno
tikudzachitira umboni za Sitimazi koma kwa amene ngati inu amene munabadwapo kalekale mukuonekera ndithu mukhala ngati mukuflasha kuti tinkaona Sitima nthawi nake komano ndi zinthu zopereka chidwi ndifake mukuona gulu limene likuyendera mbali ina yakumanjayi kuli ndithu gulu la anthu limene ndithu kuyendera cha mbali umo kukaona ndithu kuti ayandikire afuna aone a president komanso afuna aone ndithu Sitima imene yafika kuno ndiye padakali pano ndithu ndimene tikuoneramo kuti ndithu a president akuyenda ndithu munjanjimo kuti aone kunena ndithu kwa Malawi kuti zatheka njanjija Sitima ija iyo yafika kuno kumaka ku Nsanje ndithu ndi zimene zikuchitika padakali pano. Ndiona kuti mese chabwino apapa akuti chisangalalo kuno fezi kuoneka kuti anthu kuno ndosangalala kuti ayi zatheka zimene anthu ambiri amayembekezera. Apa ndi mkulu wa bungwe la Nokima. Bwana ntchito ndi imeneyi zitanthauza chani kwa inu zimenezi? A president aona kuyenda mu Njanji kuoneka kuti andi chimwemwe kwambiri inu ngati Nokima zimenezi zitanthauzanji? Ili ndi tsiku lopambana kwambiri lipangitsa kuti zinthu zambiri zokhudzera ndi mafuta dziko muno zipange improve. Choyambirira kuchoka ku Beira kufika na kuno ulendo umenewu watenga pafupifupi 10 hours. Kucheka pano pita ku Blantyre utenga mahours ena onjezera pang'ono. Titha kubweretsa mafuta pa chizungu amati turn around kuzungulira. Kuchokera ku Dar es Salaam kufika ku Blantyre simatenga masiku 6. Pamene kuchokera kufika ku Blantyre nditu zochepera pafupifupi 24 hours. Hazambiri mafuta azifika pakatha 18 hours ndi pafupi kwambiri. Chinanso mtengo umene uziperekedwa pa transportation kunyamula mafuta amenewa mtengo wotsika zipangitsa kuti zinthu zambiri zokhudzana ndi malonda amafuta mdziko muno ayende bwino. Ndinothokoza kwambiri. Ndine kuti chani kodi honet imeneyo ndi hutale yamphamvu kwambiri ya train imene imapangitsa kuti yauze anthu kuti train ikufika. Umotu ndi umene zilili lero pa 11 September 2024 kulowa Shire pamene president wa dziko lino la Malawi Dr. Lazarus Chakwera ali kumeneku kukachingamira kapena kuchingamira